kualidade. Loron di'ak ba belun foin-sa'e sira, ita hasoru malu fila fali iha podcast Foin-sa'e Katólika Timor-Leste nian. No ohin loron, orgullu tebetebes tanba ita-nia maun boot, maun Mariano Assanami, hanesan mós atuál Vise-Primeiru-Ministru, Koordenadór do Asuntu ba Sosiál nian, no Ministru Dezenvolvimentu Rurál i Habitasaun Komunitáriu nian. Ami ohin loron bolu mai hanesan maun boot ida atu partilla uitoan esperiénsia ba foin-sa'e sira. Espera katak ita-boot sira bele asiste, rona konversasaun ida-ne'e. Ne'ebé ha'u fó uitoan tempu ba ha'u-nia maun atu hato'o mós liafuan balu atu loke. Ya, loron ka lokraik di'ak ba foin-sa'e sira, i espesiál onra tebes tanba liuhusi podcast ida-ne'e bele ko'alia, bele hasoru, bele rona, i liafuan ne'ebé maka ohin seidauk fó sai, ami rua maun Nico fó sai, bele hotu-hotu bele asiste, i apresia tebes ba imi hotu ne'ebé ke fó tempu para bele rona, i ha'u mós husu para feedback ba oin, karik iha buat ruma ka, ou hanoin ruma bele to'o mai. Tanba ne'e, lokraik ba ita hotu, i grasa Maromak nian tanba ita hotu-hotu situasaun di'ak bele hasoru malu. Agradese Maromak, maun. Ohin bele hasoru iha ne'e, hanesan grasa ida. Hanesan ami iha ne'e, ami sempre reza. Reza, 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 dehan bainhira maka ami bele konvida ami-nia na'i-ulun ida, maun boot ida, bele marka prezensa iha ami-nia knua ida-ne'e. Knua ida-ne'e ita hotu nian, ne'e foin-sa'e sira hotu nian. Ne'ebé ohin loron ne'e ita hakarak konversa, maun, ita hakarak dada lia uitoan, liuliu ba asuntu foin-sa'e sira-nian. Karik ha'u hakarak loke primeiru ita-nia konversasaun ida-ne'e mak ida-ne'e. Tuir maun hanoin karik, saida mak foin-sa'e sira presiza aprende husi líder iha tempu loron ohin nian? Ya, ha'u hanoin, primeiru, ita tenke sentidu ida katak rai ida ne'ebé ke ita hela, ita dada iis, ita moris ba rai ida-ne'e, ne'e ita-nia rai, ita-nia nasaun. Nasaun ida ne'ebé maka ninia independénsia ne'e la mai ho bandeza, maibé ninia independénsia ne'e ema lubuk ida sakrifika nia vida, nia moris, terus oioin ne'ebé maka ita asiste, i depois ikus mai ita hetan duni ita-nia independénsia. Entaun, sentidu ida-ne'e tenke katak ita hotu, joven hotu, ita hotu, tenke sente dehan pertense. Ida-ne'e mak prontidaun ne'ebé maka jerasaun tuan sira uluk halo. Jerasaun tuan uluk ne'e, ninia orientadu mak ne'e. Primeiru, nia liafuan ida ne'ebé ke orienta mak ida-ne'e. Mate ka moris, ukun rasik an. Ita bele dehan katak liberta pátria, ou hetan liberdade ou mate. Ida-ne'e maka uluk. I depois tun husi ida-ne'e, ita bele dehan katak liafuan ida seluk mak dehan resiste para vencer, katak eziste para i depois manán. I liafuan ida seluk maka palavra ida ne'ebé mak sempre fó esperansa mak dehan luta kontinua. I ohin ita bele dehan katak ne'e hotu ne'e ita bele sumariza dehan prontidaun, dedikasaun, totalidade, responsabilidade. Ne'e maka valores sira ne'ebé maka ita bele iha katak ema lubuk ida ne'ebé ke ohin loron sei moris, ne'e ho responsabilidade, ho deveres, ho obrigasaun, tanba seluk ninia kolega hai mate ona, ohin sira tenke nafatin dedika an para atu hodi rai ne'e ba oin, tanba ita iha palavra boot ida ne'ebé ke orienta ita, maka ita uluk dehan katak libertasaun nasionál ne'e liberta pátria i liberta povu. Ita iha prosesu naruk ne'ebé liberta povu, ne'ebé ke mais difisil. Tanba ne'e, ha'u hanoin katak ita bele aprende dedikasaun, responsabilidade, prontidaun, sentidu pertense. Ne'e maka valores sira ne'ebé ke ita bele aprende husi jerasaun ida agora daudaun ukun, ou agora daudaun lidera, i mós jerasaun antigu. Ne'e furak tebes, maun. Maun, haree mós, maun mós hola parte iha tempu luta nian. No dala ruma haree foto sira-ne'e hanesan orgullu loos. Hanesan bangga tebetebes katak iha foin-sa'e sira iha tempu ida-ne'ebá hakarak luta ba ukun rasik an ida-ne'e, no ohin loron ita atinje daudaun ona. Entaun maun, hanesan figura saida mak motiva maun, ou líder sé mak sai maun nia role model ida? Mak hanesan motiva maun tenke katak ha'u tenke fó ha'u-nia an atu envolve iha luta ne'e atu ita bele atinje ukun rasik an ida-ne'e. Ya, primeiru, situasaun ne'ebé maka bainhira ami moris, mai ho situasaun ne'ebé komplikadu ona, mai ho perspetiva ida rai iha tempu ne'e, tempu difisil, tempu luta laran. Ami boot iha tempu luta laran. Entaun, prosesu, ami-nia progresu moris ne'e akompaña susar, terus, estruturasaun, mate, kadeia, ne'ebé maka, ne'e maka hanesan vitamina ida ne'ebé mak fó forsa ba ami katak ita tenke luta duni para atu liberta ita-nia rai. Ita tenke luta duni para atu liberta husi torturasaun, husi kadeia ne'ebé maka la justu, husi oho ema ne'ebé ke la justu, husi buat oioin ne'ebé maka bele ita dehan katak kuaze ke halo mate la'ós de'it saida, mas nia halo kuaze ke atu halakon ita-nia jerasaun, halakon ita-nia kultura. Ne'e primeiru ne'ebé ke hanesan ami hotu iha momentu difisil, tanba ne'e maka ami hamriik hanesan ne'e. Maibé ha'u atu dehan katak jerasaun hotu-hotu iha ninia faze ne'ebé ke difisil. Ami uluk ho perspetiva ida liberta pátria. Tanba ita-nia rai ema okupa, ami hotu nia mehi ne'e oinsá mak liberdade. Maibé iha mensajen importante ida luta ne'e mak liberta povu ne'e ne'ebá. Entaun, jerasaun ida-ne'e tenke kontinua nafatin para liberta povu. Iha momentu ne'ebá, prontu, ami sempre idola, liuliu maka líder hotu-hotu, maibé konsentra komandu da luta hanesan maun boot Kay Rala Xanana Gusmão, Prezidente Nicolau Lobato, ne'ebé ke la iha ona, ami kuandu envolve ona iha rezisténsia iha klandestina, hetan nafatin orientasaun husi maun boot Kay Rala Xanana Gusmão, maibé iha ami-nia juramentu ba luta nian, kuandu jura iha RENETIL, sempre iha retratu Prezidente Nicolau Lobato, i sempre kanta inu Pátria, Pátria, ne'ebé maka fó forsa, i inu Funu-na'in FALINTIL, ne'ebé maka sempre. Entaun, FALINTIL hotu-hotu ne'e hanesan ami-nia bele dehan katak asuwa'in, manu-aman, maibé ami-nia matadalan, ne'ebé maka ami sempre orienta an katak se sira husik hela família para luta iha ai-laran, entaun ami bele iha vila laran mós tenke buka dalan para lokus luta ne'e labele de'it iha Timor-Leste, maibé tenke mós bele iha Indonézia. Entaun, FALINTIL sira hotu, maibé liuliu mós maka lidera ita tempu ne'ebá difisil maka komandu da luta, liuliu maun boot Kay Rala Xanana Gusmão, Prezidente Nicolau Lobato. Iha ita bele haree husi liur ne'e hanesan Prezidente Ramos Horta, agora daudaun, i maun Mari, ema hotu ne'ebé maka saida, bainhira kuandu iha parte movimentu sira ne'ebé ke la'o hamutuk ho ema muçulmanu balu ne'ebé ke interpreta hanoin ita-nia luta ne'e luta relijiaun, la'ós luta komún ida. Ita sempre esplika katak iha ami-nia komunidade ne'ebé ke luta iha liur mós iha muçulmanu tempu ne'ebá. Ne'e atu hatudu katak iha momentu ne'e ita haree líder hotu-hotu hanesan figura ida ne'ebé maka ita foti sai modelu para ita saida, maibé sempre hetan orientasaun boot liu mak husi maun boot Kay Rala Xanana Gusmão i kontaktu barak liu bainhira kuandu maun boot bá ona iha kadeia Semarang i depois muda ba kadeia Jakarta. Esperiénsia ida ha'u rona de'it hanesan ha'u-nia fuan nakonu ho esperansa ida. Hanoin katak tempu ne'ebé ke difisil tebetebes maun sira ultrapasa. No ohin loron ita sai nasaun ida ne'ebé ke furak tebetebes, iha prosesu barak nia laran maibé ita fiar. Maun, ita haree katak foin-sa'e sira agora ne'e, iha tempu modernu ida-ne'e, atu atinje mehi obstákulu barak loos, ne'e. Parte ekonomia, koitadu, ita-nia joven balu, sira matenek tebetebes. Maibé ho obstákulu ka dezafiu hirak-ne'e, dala ruma halo sira hanesan atu lakon tiha esperansa. Maibé ita haree parte seluk, sira-ne'e iha mehi ida ne'ebé ke boot, atu halo buat ida ne'ebé ke boot, di'ak ba rai ida-ne'e, ba povu ida-ne'e. Tuir maun nia hanoin, situasaun ida agora ne'e, ho kondisaun sira-ne'e, saida mak joven sira presiza prepara ba futuru sira-nian? Ya, saida modalidade ne'e nafatin hanesan. Se ita uluk iha modalidade ne'ebé maka ita presiza iha para atu atinje ita-nia liberta pátria momentu ne'ebá, nafatin modalidade dixiplina. modalidade pertense, modalidade komitmentu i konsisténsia ne'ebé maka ita iha. Entaun, joven ida agora mós nafatin tenke modalidade mak ida-ne'e, dixiplina, badinas, haka'as an, servisu maka'as, tanba libertasaun povu ne'e mais komplikadu. Mais iha ita uluk fizikamente ita hatene inimigu mak sé. Ohin ita-nia inimigu mak kiak ne'e duni. Ita-nia inimigu mak baruk-teen ne'e duni. Ita-nia inimigu maka dala ruma dada ita ba halo violénsia ne'ebé uluk inimigu sira halo. Ida-ne'e mak ita-nia inimigu. Entaun, ita nafatin tenke haka'as an, dixiplina, esforsu i konsisténsia nafatin, labele fraku tanba de'it ita-nia problema ita-nia ekonomia, problema inan-aman nia kapasidade, problema ema la fó apoiu ba ita eskola. Lalika. Ami uluk mós kondisaun hanesan. La iha esperansa ida para ohin loron ami bele, ohin mai tuur ne'e. Ami uluk ami-nia hanoin maka ida-ne'e de'it. Ami-nia hanoin maka oinsá maka ami-nia moris ne'e dedika tomak ba luta ne'e. Ou tama kadeia ou mate. Até ami hasai liafuan ida ne'ebé maka wainhira jornalista ida husi Nederlândia husu dehan, ho forsa ida barak hanesan ne'e, hanesan povu Timor-Leste, halo nusá mak imi nafatin ho hanoin luta i bele ukun an, se forsa fizikamente ne'e sira barak hanesan povu Timor-Leste. Iha momentu ne'e estratéjia manán ne'e oinsá? Ne'e ha'u la esplika estratéjia manán. Tanba ita iha luta laran ita labele ko'alia ida-ne'e, mas ha'u bele fó de'it determinasaun ida ba luta, ha'u dehan katak luta ne'e la'ós de'it hanesan objetivu ida para atu hetan ukun rasik an. Maibé nia transforma ona hanesan fiar ida. Katak to'o tempu ida ami fiar ami sei ukun an. Tanba ne'e maka ami moris mós ami hakarak luta ba ukun rasik an, ami mate mós ami-nia klamar ne'e nafatin espíritu, nafatin luta ba ukun rasik an. Ne'e mak dehan isin Maubere, klamar Maubere. Entaun, iha agora daudaun, ita nafatin tenke iha modalidade ida-ne'e. Dixiplina, haka'as an, prepara an didi'ak, sente pertense, sente responsabilidade ne'ebé ba kiak ne'ebé ke sei iha, ba violénsia ne'ebé ke sei iha, ba diskriminasaun ne'ebé mak sei iha, ba hatún malu, ba liafuan sira ne'ebé maka deskredita ema ne'ebé ke sei iha. Ita tenke sai ema autór ne'ebé ke tenke luta ba hasoru ida-ne'e, hatún ida-ne'e. Entaun, ha'u hanesan liafuan ohin ha'u dehan, labele lakon esperansa tanba imi ida-idak, jerasaun ida-idak iha ninia faze para hatuur ninia responsabilidade. Se ita moris 75, ita mós maka mate barak iha ai-laran. Ita mós maka sei sai FALINTIL, kaer kilat, tiru malu. Tanba ami moris tuir sira, maka ami loke dalan ba estratéjia foun ba frente tolu mosu ne'e, frente klandestina, frente armada, frente diplomátika. Maibé la para de'it ida-ne'e, loke mós lokus perjuangan, fatin perjuangan ne'e, loke iha Indonézia ne'e para atu evita militár ne'e konsentra loos de'it iha Timor. Ne'e maka uluk ami halo. Agora daudaun, imi karik, imi mak moris iha ami-nia tempu, mas imi halo saida mak ami halo. Imi moris iha ami-nia, iha ita-nia aman sira-nia tempu 75, mas imi halo saida mak sira halo. Tanba ne'e, imi ohin moris iha era ida agora, agora mós luta iha imi-nia oin hela. Oinsá mak ita hodi Timor ba oin. Oinsá mak ita luta teknolojia para ita iha persaingan ho mundiál, persaingan ho nasaun sira viziñu, para ita bele konkista, i ita bele hodi ita-nia matenek, ita bele kompete iha era ida merkadu livre. Ne'e hotu ne'e dezafiu. I ema ida-idak tenke nafatin tau imi nu'udar ema autór ida, pioneiru ida, ema importante ida ba rai ida-ne'e. La ke importa ó-nia background saida. La ke importa ó-nia inan-aman ne'e sé. Mas ó ema importante ida. Tanba ne'e maka, saida maka importante, joven tenke sente nafatin katak ha'u-nia papél para atu hasoru luta sira ne'ebé maka iha ha'u-nia oin duni. Problema oioin ne'ebé ke ha'u-nia oin duni. Kiak ne'ebé ke sei iha nafatin. Dezigualdade ne'ebé ke sei mosu nafatin. Direitus umanus, demokrasia ne'ebé ke sei la'o hakdasak hela. Ne'e hotu tenke sai nafatin alvu inimigu ne'ebé maka ita define katak ita-boot, ita tenke luta nafatin ba oin. Interesante tebetebes, maun. Semakin rona, hanesan hakarak rona beibeik. Bom, agora ha'u tama uitoan ba maun nia karreira polítika, ne'e? Hanesan mós hanesan lideransa agora, hanesan bele dehan katak líder foin-sa'e ida nian. Hirak ne'e ne'e hanesan uluk kedas maun iha mehi ona ka atu envolve iha polítika ka, tanba tempu ne'ebá maun sei 20 anos, no? 20 anos, depois mosu ona buat hirak ne'ebé maun sira mehi daudaun ne'e, no agora realiza. Apakah ida-ne'ebá ne'e maun ikut-ikutan de'it ka memang maun iha hanoin ona, iha vizaun ida katak loron ida ha'u sei envolve iha área polítika hodi kontribui ha'u-nia matenek ba povu ida-ne'e? Ya, bainhira ami ki'ik, ami iha ai-laran, ami aprende situasaun hotu-hotu difisil iha ne'ebá. I depois bainhira mai fali vila laran, situasaun nafatin hanesan ne'e. Entaun, kondisaun ho situasaun ne'e maka ezije ami-nia envolvimentu, ami-nia pertensa iha momentu ne'ebá. Kuandu ami komesa boot uitoan iha nivel SMP, SMA, ami komesa envolve ona, ami komesa haree oinsá maka ita-nia luta ne'e, ita bele, ida-idak iha responsabilidade para atu bele kontribui. Bainhira ami iha oportunidade, bainhira ba universidade, komesa asume ona responsabilidade liután para oinsá maka atu hodi ema i mobiliza, organiza, lidera foin-sa'e sira para atu bele envolve másimu iha luta laran. Ne'e maka iha RENETIL dehan katak, antes de título do que sem pátria. Di'ak liu lakon ita-nia títulu duké ita lakon ita-nia pátria. I depois ninia derivadu ne'e maka ida-ne'e, luta ne'e hanesan hahán loroloron nian. Ó tenke luta nafatin. Ó tenke luta ho dalan hotu-hotu. Liuhusi liña hotu-hotu, ó tenke luta nafatin. I momentu ne'e ami hanoin de'it maka ida-ne'e, bainhira maka ita ukun-an, ita la, ne'e mak liafuan sira ne'ebé ohin ha'u temi dehan katak ita luta ne'e hanesan fiar ida ne'ebé maka bainhira, mas ita seidauk hatene. I tempu ne'e ita prontu para atu tama komarka, prontu para mate, prontu para ema kaer, i prontu para ema halo torturasaun. Ne'e kondisaun sira ne'ebé ke ita prontu. Ita tempu ne'ebá la iha mehi dehan aban-bainrua ukun-an atu sai ida-ne'e, atu sai ne'ebá. Momentu ne'e ita hanoin katak to'o tempu ida parese ita fizikamente ita kole, di'ak liu ukun-an ne'e ita barak liu ita bele deskansa. Tanba ita bele fó fatin ne'e mak liafuan ida ne'ebé maka uluk ha'u kuandu halo diskursu ida iha momentu kuandu konsolida IMPETU para transforma IMPETU sai rezisténsia nian. I bainhira pose agora Augusto Junior ne'ebé maka sai ona vise-ministra, ministru ba Komérsiu Indústria, i nia sai xefe IMPETU iha Surabaya, ha'u dehan katak, tanba maske ita dehan antes de título do que sem pátria, maibé ema barak mós nafatin estuda ho razaun katak ha'u mós estuda para aban-bainrua Timor ukun-an mós presiza ema matenek. Ho razaun ida-ne'e sira labele partisipa iha demonstrasaun. Entaun, ha'u hasai liafuan ida dehan, jerasaun ida-ne'e jerasaun revolusionáriu, ne'ebé ke sei remata ho revolusaun. Ida ne'ebé ke atu prepara ukun, sira ne'ebé maka agora tuir inan-aman iha rai liur hela, sira bele eskola, sira bele prepara an liu para atu mai. Ita ne'ebé ke mai iha Indonézia, la'ós mai para atu buka siénsia, maibé mai para ita atu loke tan luta ne'e halo luan liután, lokus ne'e halo luan liután iha Indonézia. Entaun, iha, ho perspetiva ida-ne'e, ami nunka hanoin katak depois de ukun-an atu partisipa tan. Mas ami hanoin katak luta ne'e, se jornál ida ne'ebé ke uluk pernah ema hasai, ami dehan katak kuandu luta remata, ita hanoin katak ema seluk matenek liu para atu partisipa. Mas i depois, kuandu luta ne'e remata, ami hanoin katak ema lubuk ida ne'ebé ke ami lidera, kolega ne'ebé ke ami la'o hamutuk, barak mak mós mate iha torturasaun, mate iha 99. I depois 2000 mai leten, ami hanoin katak tenke buka dalan nafatin para kontribui. Wainhira úniku servisu ne'ebé ke ami halo para inan-aman sira ne'ebé ke lakon ona nia oan, nia nafatin orgullu, maka dalan mak iha polítika ne'e. Se ami halo bisnis karik, ami profisionál karik, ne'e ami indivíduu ona. Tanba ó bele profisionál to'o ne'ebé mós ó labele influensia ba polítika ida ne'ebé maka nia maka ó komandu ida ne'ebé ke orienta ba mudansa ne'e. Ó bele matenek ne'ebé, to'o ne'ebé, maibé parlamentu, governu, polítika, partidu maka deside ba situasaun ne'e ba oin. Entaun, ami define katak para atu bele nafatin inan-aman ne'ebé ke lakon nia oan, nia sente nafatin katak nia oan, nia espíritu, ninia mehi, ninia hanoin ne'e moris nafatin, wainhira ami sira ne'ebé ke lidera mantein nafatin nia polítika. Entaun, ami define katak polítika ne'e responsabilidade ida. La'ós oportunidade. Tanba la'ós ami hakail kesempatan lae. La'ós ami buka kesempatan lae. maibé ne'e responsabilidade ida. Povu hili, ami serví. Povu la hili, ami nafatin serví. Ne'ebé liafuan sabe mak ne'e, dedika i serví nafatin. Ne'e mak hamosu liafuan ida-ne'e, ba ó Timor, maubere-oan prontu serví. Katak iha sai saida de'it, maibé kontinua serví. Maubere-oan prontu serví ne'e la'ós oportunista ne'ebé ida-ne'e manán ita la'o hamutuk ho nia, ida-ne'e manán ita la'o hamutuk. Ne'e la'ós definisaun ba estrutura karreira sira ne'ebé ke iha leten de'it. Maubere-oan ne'e komitmentu ida. Se ó agrikultór ida, ó dasa rai ida, ó servisu saida de'it, mas ó sente katak ne'e ó dedika ba ó-nia rai. Rai ida ne'ebé ke fó moris ba ó, rai ida ne'ebé maka ó dada isin ne'e, rai ida ne'ebé ke ó sama, i bainhira ó mate mós ó sei fila fali ba rai ida-ne'e. Entaun, ó la iha patraun seluk, ó servisu ba ó-nia rai. Nune'e mós iha luta, tansá maka ami lubuk ida la tau naran iha atu hanesan veteranus para simu osan. Tanba ami-nia hanoin katak ita sei foin-sa'e, ita sei joven, agora ami katuas daudaun ona, maibé ita fó tanba ita la iha patraun iha momentu. Ita la hanoin katak, maibé ita iha lei atu liuliu define iha ne'ebá ne'e tanba liuliu ba veteranu sira, ba katuas sira, ba FALINTIL sira. Ne'ebé maka reintegrasaun sosiál ne'e importante tebes para iha apoiu. Para sira bele sai moris hanesan sosiedade sira baibain, tanba sosiedade seluk bele halo bisnis, sosiedade seluk bele iha dalan oioin para atu simu osan, maibé dala ruma nia tempu tomak nia ai-laran, dala ruma nia la iha style para atu bele buka osan rasik. Entaun ne'e mak ita hanoin define iha ne'ebá para fó valoriza ba sira. Ida-ne'e maka atu dehan katak nia sabe mak ne'e. Ita-nia prontidaun, ita-nia dedikasaun i ita-nia totalidade ba ita-nia nasaun. I ne'e hanesan obrigasaun. La'ós hakarak ka lakohi. La'ós pilihan. Maibé hanesan obrigasaun. Tanba ó-nia kolega mate, ó tenke hamriik nafatin luta para ninia família ne'e dehan lae, ha'u-nia oan la mate ida. Nia mehi ne'e ka mantein la'o nafatin. Nia hanoin ne'e mantein la'o nafatin. Nu'udar umanu, ami sempre sala. Nu'udar umanu, ami mós sempre monu. Maibé, saida mak nafatin vizaun, i ne'e nafatin tenke sai karakter. Ne'e nafatin la'o hanesan ne'e. Dala ruma ó tama iha governasaun ida ne'ebé ó bele tenggelam tiha tanba ó-nia statement sira, ó-nia liafuan sira iha públiku, iha palku leten ne'e, mas demokrasia maka ida-ne'e. Kuandu ó-nia votus la'ós boot, ó tenke submete ba partidu ne'ebé ke maioria. Maibé ó labele lakon ó-nia karakter. Katak ó defende nafatin valores sira-ne'e, maske ó labele halo hotu, i labele hanoin ne'e labele transforma ba programa, tanba programa ne'ebé ke kuandu ó halo koligasaun, nia tenke programa hamutuk nian. I maioria, programa ne'ebé maka partidu maioria, nia maka lejítimu liu, tanba ninia programa ne'e apoiu, suporta husi maioria, maioria populasaun. Entaun ó tenke enkaixa ó-nia an, ó tenke adapta ó-nia an, ó-nia programa, ba programa boot sira ne'ebé ke ne'ebá. Ya, ne'ebé, saida mak importante, ita-nia totalidade, ita-nia dedikasaun, ita-nia hanoin, ita-nia pertense, ne'e tenke sai modalidade ba timoroan hotu-hotu. Ba nova jerasaun sira. I atu dehan katak ami la halo boot liu, ou ami mós la'ós erói ida, maibé ami halo saida maka ami presiza halo iha momentu ne'ebá. I ohin situasaun ne'e mós husu para imi tenke halo nafatin. Hanesan uluk ami halo iha momentu. Imi tenke halo nafatin ba ita-nia rai. Ita-nia moris ne'e ho istória ida-idak ne'e, maun. Jerasaun ida ho jerasaun seluk. Maibé maun nia liafuan ne'e hanesan loke tebes. Atu ha'u mós iha ne'e, karik joven sira ne'ebé mak rona ne'e, katak ita tenke fó kontribui totalidade ne'e. Ita fó no ita la sura ita-nia kole sira, tanba ita fó ba rai ida-ne'e. Hakarak sai ema ida ne'ebé ke serví ho domin ne'e, ida-ne'e luar biasa tebetebes. Maun, iha oras ne'e, hanesan foin-sa'e barak ne'e, dala ruma sira sente sira-nia an hanesan ema la hateke ida, ema la fihir ami ida, hanesan ema menganggap sira hanesan remeh tiha de'it, boh, ó labarik ki'ikoan ida, ó joven ida la hatene buat ruma. Se hanoin fila fali maun ohin ko'alia buat barak, fanu fali ha'u-nia hanoin. Iha tempu ne'ebá maun mós nu'udar joven no. Dala ruma liu situasaun ida, e se ema koñese fali maun Asa. Ema la koñese ida. Tempu ne'ebá ema la fihir tan. Ko'alia buat ruma ne'ebé ke di'ak mós, ema taka tilun. Maibé hanesan prosesu ida-ne'e, lori duni maun, enkorajen to'o ohin loron bele realiza buat barak ne'e, hola parte mós milagre Maromak nian ne'e. Entaun maun bele partilla uitoan ka lae, hanesan líder joven iha tempu ne'ebá, liu situasaun prosesu naruk ida, karik prosesu ida ne'ebé ke moruk ne'e, hakarak maun partilla uitoan. Atu joven sira ne'ebé rona, bele enkorajen, bele foti maun hanesan role model ida, ba figura lideransa ida, ba sira-nia moris. Ya, ha'u ki'ik iha Pairara, ha'u husi Luro, ha'u tenke mai iha Pairara, tanba, prontu, bainhira katuas tama kadeia, i depois nia iha Pairara, entaun ha'u iha ne'ebá. Mas atu dehan katak, situasaun ne'e difisil liu. Ha'u la konsege eskola, i bainhira kuandu fila fali ba Luro, ha'u-nia alin sira nia kelas liu tiha. Entaun, ha'u boot mas ha'u-nia kelas ne'e sira-nia okos fali, i ha'u esforsu para prontu atu estuda fila fali. Mas atu dehan katak, dala ruma ita hanoin dehan ema haree ita la vale. Maibé atu dehan katak nasaun ne'e ba oin ne'e iha jerasaun foun nia liman. Iha joven sira-nia liman. Saida mak importante liu, é planu ba moris ne'e tenke iha. Mehi tenke iha, maibé mehi ne'e tenke operasionaliza sai atividade loroloron para atu bele to'o mehi ne'e, to'o hanoin. Ne'e mak ita bolu dehan. Ita-nia cita-cita ne'e tenke iha. Imi agora livre liu, ema la baku, ema la tortura, ema la kastigu arbiru. Maibé, maske nune'e, iha fatin balu, bairru balu, sei nafatin diskriminasaun, dala ruma, imi la halo, ema dehan imi halo, tanba ema seluk mak halo, dehan imi joven mak halo, mas saida mak importante liu, é ita planeia nafatin ba oin, i ho konsisténsia, ho komitmentu. Atu dehan uluk, ami la mehi para atu sai ministru, ka atu sai deputadu, la mehi ida. Tanba uluk ne'e ami luta laran. Mas agora imi bele mehi. Imi bele mehi, ho planeia, ho programa, ho programadu. Ho faze ida, ba faze ida, faze ida, imi bele dehan to'o 40 anos ka, ou to'o 45 anos, ha'u hakarak sai ministru ka, hakarak sai deputadu. Mas ó buka, ó be siénsia, ó buka ó-nia, halo kompleta, haforsa ó-nia an, husi teóriku, mós husi empíriku. Husi ó-nia esperiénsia, ó-nia pengalaman. Tanba ne'e maka tenke dezafia ita-nia an ho terus, ho susar ne'ebé ke ita iha. Inan-aman labele apoiu ita, osan la iha, buat hotu la iha. Ne'e luta ida. I ne'e importante tebetebes. Tanba ne'e bele transforma ó sai ema ne'ebé ke forsa. Sai ema ne'ebé maka bele hasoru dezafiu. Ó líder ne'e ó hasoru dezafiu. Maibé, saida mak bele halo ezame ida ba ó para atu hasoru dezafiu. Ohin, dala ruma difikuldade ne'ebé ke ó hasoru. Dala ruma ema menyepelekan ó. Dala ruma ema haree ó la vale. Dala ruma ema dehan ó ne'e mai husi foho. Dala ruma ema dehan ó ne'e atu sai saida. Husi ida-ne'e maka ó tenke bangkit. Husi ida-ne'e tenke estimula ó para ó tenke hamriik. Mas ohin, imi bele planeia para atu sai deputadu, atu sai ministru, atu sai prezidente. Uluk ami la iha, tanba ami hanoin dehan, bainhira mak ukun an. Ami iha de'it espíritu ida, dehan ha'u moris, ha'u tenke kontribui, luta nafatin, bainhira ha'u mate hotu ona. Mas tenke, bainhira ha'u sei moris, ha'u luta. La hanoin katak iha momentu ami-nia jerasaun mak ukun an atu atinje. Maske ita sempre dehan ukun an besik ona, besik ona, besik ona, besik ona. Maibé, ita ne'ebé ke lidera, ita ko'alia ida-ne'e ba ita-nia ema sira ne'ebé tuir ita. Ita ne'ebé lidera rasik mós ita hanoin dehan bainhira loos ne'e ita seidauk hatene. Entaun, ita muda polítika iha Indonézia. Bainhira ita kuandu konsentra para hatún Suharto, ita dehan katak ita la'o ho povu Indonézia. Ne'ebé ke ita-nia tema sentrál iha momentu ne'ebá ne'e ita dehan katak Timor-Leste ho Indonézia ne'e iha de'it inimigu ida de'it, maibé dalan ne'ebé mak atu, be, ita-nia be cita-cita ne'e mak diferente. Ita hakarak ukun rasik an, Indonézia hakarak demokrasia, ninia derivadu mak ita liuhusi referendum, sira liuhusi reformasi. I inimigu mak Suharto, entaun ita tempu ne'e atu hasoru hotu hanesan ne'e. Ne'e katak saida ba jerasaun foun agora. Ne'e katak imi tenke labele haree ema sepelekan imi ne'e. Maibé konsisténsia ho imi-nia programa, imi-nia planu, imi-nia hanoin. Tanba ó fight para atu hetan to'o ó-nia cita-cita ne'e, ne'e dezafiu boot, dezafiu naruk. Maibé se ó konsistente, ó sei bá iha ne'ebá. Mas labele haluha. Ó la'o ho Maromak, la'o ho Na'i Jesus. Ami uluk sempre iha tersu ida ne'ebé ke ami hodi. Sempre iha luta laran ne'ebé ke difisil, ami sempre. Ha'u iha ha'u-nia santa pelindung ou santa ne'ebé proteje ha'u, ne'e ha'u ho Santa Madalena. Tanba ne'e mak uluk ha'u hanoin katak prontu, atu padre karik sai ba Kanosianu. Kanosianu. Mas kuandu ha'u remata SMA, ha'u dehan se ha'u bele sai padre, entaun ha'u lalika lulus UMPTN. Ujian Masuk Perguruan Tinggi Negeri. Tempu ne'e la'ós fasil. Loos. Ema rihun mak tuir, maibé dala ruma ema manán ne'e 10 ka 20 ka 30 ida mak manán. I ó la iha koneksaun ida para ó bele manán. Entaun ha'u dehan se ha'u la'ós panggilan ha'u-nian ba padre, entaun ha'u manán ida-ne'e para parese ha'u bele kontribui buat seluk ida ba rai ida-ne'e. Ne'e mak ha'u liu tiha UMPTN, ba Universitas Brawijaya, ha'u la'o. Mas ne'e atu hatudu de'it katak ita-nia luta, ita halo saida de'it, ne'e prosesu forma ita ne'e, dezafiu oioin ne'ebé ke ita hasoru, ita tenke ho perspetiva lutadór ida, perspetiva pejuang, para atu hasoru, labele pasivu, labele pesimista. Sá tan ó monu ba, tanba ema abaikan ó, ema meremehkan ó, ó monu, dehan ó ne'e la vale. Ó nunka pernah sente dehan ó ne'e la vale. Ó kriatura nia oan, ó kriatura nu'udar Maromak nia oan, ó ema ne'ebé importante ba rai ida-ne'e. Mudansa ho ó, ó nu'udar pioneiru ida, ó tenke muda, tanba ó lutadór ida, iha faze ne'ebé ke diferente. Ohin, ita nafatin ho situasaun barbarak ne'ebé ke ita hasoru. Ne'e hotu tenke transforma, ne'e hotu tenke sai dezafiu, tantangan para ita luta. Ne'ebé, ne'e xave mak ida-ne'e. Ó tenke esforsu, ó tenke badinas, ó tenke la'o maka'as, mas ó labele hanoin katak ho ó de'it bele. Ó tenke ho forsa Maromak. Ó tenke husu tulun para Na'i Maromak akompaña. Úniku dalan mak ne'e. Terlepas ó ne'e sala to'o ne'ebé. Ó sala boot to'o ne'ebé, mas ó sempre nafatin katak ha'u bele sala to'o ne'ebé, mas ha'u só la'o hamutuk ho Maromak. Ya, ya, ne'e mak ha'u-nia forsa. Ne'ebé, sala aban-bainrua Maromak to'o ne'ebá, ida-idak sei responsavel nia sala ne'e. Maibé, ohin ó moris, ó nafatin hanesan instrumentu ida. Instrumentu Maromak nian para ó atu serví ba ema. I instrumentu nasaun para ó atu halo mudansa ba nasaun. Interesante tebetebes, hakarak rona ba ke ida-ne'e hanesan testemuña ida ne'ebé ke vivu, bele fanu foin-sa'e sira seluk hodi hadeer husi sira-nia frakeza sira. Dala ruma sira iha talentu barak, maibé seidauk iha mak atu fanu sira. Espera katak ho maun nia liafuan ida-ne'e, ho tulun mós Santa Madalena nian, bele fanu fali foin-sa'e sira atu haree kona-ba saida mak sira sei bele halo. Maski terus susar barak ne'ebé ke oras ne'e ita hasoru, ita la hatene loron aban ne'e sai oinsá. Maun, esperansa saida maka maun hein husi jerasaun foun sira-ne'e, atu bele prepara sira-nia an, loron ida karik bele troka maun sira iha kargu-kargu ne'ebé maka iha. Hanesan maun dehan, uluk ita la mehi, maibé agora sira bele mehi. Sira iha liberdade ne'ebé ke boot tebes, oportunidade ne'ebé ke kle'an ba sira. Saida mak maun nia esperansa ba foin-sa'e sira? Ya, primeiru ha'u esperansa boot tebes ba foin-sa'e sira tanba imi iha dalan barak para atu prepara an liu. Dalan barak para atu aprende, dalan barak tebes para atu iha esperiénsia. Katak dezafiu oioin ne'ebé ke imi hasoru, ne'e parte ida para atu forma imi sai líder ne'ebé ke forte, hodi nasaun ne'e ba oin. Ida seluk, métodu imi aprende, ohin imi iha mestre, imi aprende iha universidade karik, aprende iha sala, maibé imi presiza aprende iha Google, aprende iha fatin barak, aprende tuir diskusaun, aprende. Instrumentu imi aprende barak liu. Uluk, ami buka de'it livru atu lee mós araska. Iha foho, ema fó, fahe maka GBHN, undang-undang. Ne'e mas ó tenke dekor ne'e buat ida-ne'e. Ne'e mak to'o agora mós ami hatene hela pembukaan undang-undang Indonesia ne'e oinsá. Pasal ne'e 37. Iya, be saida ne'e ami kuaze ke sei dekor. Tanba ami loroloron tenke lee mak ida-ne'e. I ema fó, fahe ida-ne'e mak gratuitu. Livru seluk ó sosa. Maibé ami kuandu tun mai ona Lautém, mai Lospalos, i depois mai Dili, mak foin ó asesu ba iha livru. Dala ruma, uluk ke toko buku iha Dili ne'e, nia iha estadion nia oin. Ne'e Farida Sagran nia pai sira-nian. Loos. Dala ruma, ha'u iha ne'ebá de'it para atu lee ida-ne'e, lee ida-ne'e, la sosa ida. Ó dala ruma, osan nia sosa ida, mas ha'u dehan, lee lai, foti lai livru ida-ne'e, ema fó, lee, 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 i depois foti fali livru ida-ne'e, lee, lee. I depois sosa livru mós difisil iha momentu ne'ebá. Mas prontu, katuas sira, ha'u dehan roupa la'ós importante liu, mas livru presiza sosa para ita lee. Entaun, bainhira kuandu SMA ona ne'e iha livru sira ne'ebé ke iha para atu lee, mas antes la iha. Ne'e atu hatudu katak ohin imi iha dalan barak para atu estuda. Tanba ne'e ha'u esperansa boot katak ho imi, ita bele kompete ho rai barbarak. Ita bele halo, bainhira kuandu ita forsa iha ema. Dezenvolvimentu ne'e konsentra iha ema. Tan ne'e maka ita sempre konsentra iha buat rua, setór rua importante, edukasaun ho saúde. Tanba edukasaun mak forma ema para kompetitivu, i ema mak hodi nasaun ne'e ba oin. La'ós tanba ita-nia rikusoin, la'ós tanba ita iha minerais, la'ós tanba ita iha mineirus, maibé ema. Ita bele fó ezemplu katak Singapura ba oin tanba ema. Israel bele kontrola iha Middle East tanba ema, tanba teknolojia, sira domina teknolojia. Tanba ne'e maka ha'u iha esperansa boot ida-ne'e. Iha esperansa seluk ida, maka imi tenke domina teknolojia. Se ema seluk hatene, tansá mak ó la hatene? Ne'e parte ida para dezafiu ó, katak se ema seluk bele, nusá mak ó labele? Entaun ó tenke estuda, ó tenke aprende. I ó labele sente dehan katak ó eskola de'it iha UNTL ka, ó eskola de'it iha UNPAZ, tanba iha Timor, ne'ebé ó-nia pengetahuan la hanesan iha Austrália, la hanesan iha Amérika, la hanesan iha Inglaterra. Ohin, ho Google, ó bele aprende buat hotu. Só ó mak tenke fó ó-nia tempu para aprende duni. Ó-nia tempu para estuda duni. Se ó abaikan ó-nia tempu ida-ne'e, maka ema bele sepelekan ó duni. Mas se ó konsistente, ó bele uza ó-nia tempu ne'e ho didi'ak para aprende oioin i pratika. Bainhira iha ó tama ona universidade, iha buat oioin ne'ebé ke ó bele tama. Ó bele fa'an pulsa, ó bele fa'an sate, ó bele fa'an saida de'it, importante ó bele iha osan. Ne'e esforsu. I ó nunka moe ba buat ida ne'ebé mak ó la presiza moe. Tanba ó hola haas, i depois ó mai haas ne'e ó halo tiha, budu tiha, i depois tau fali plástiku ó fa'an ba ó-nia kolega sira. Ne'e parte ida ó buka osan. I ne'e dalan nakloke hela. Mas ita dala ruma, ita hanoin katak dalan la iha. Ita hanoin katak susar atu hetan osan. La susar ida. Se ó bele esforsu, ó bele planeia. Tanba ne'e, ha'u-nia esperansa boot tebetebes ba jerasaun foun ne'e tanba, primeiru, atmosfera aprende ne'e nakloke liu. Métodu aprende dalan barak liu. I imi bele iha oportunidade prepara an liu. Tanba imi bele planeia ona moris ne'e. Importante ó tenke planu ba moris. Ó planu ba moris la iha, ó labele kebetulan de'it, ó bele asal-asalan de'it, ó tenke planeia. Maske ema balu dehan, buat hotu mai ne'e, ne'e depende destinu, buat hotu mai ne'e, depende rezeki, mas ó tenke planeia. Ó tenke planeia i ó tenke reza. Dehan ora et labora. Ó reza, servisu ho reza, orasaun, ó estuda ho orasaun. Buat rua ne'e tenke kompleta malu. Katak sei bele atinje, sei bele to'o. Tanba la iha buat ida ke labele iha Maromak nia oin. Loos. Ne'ebé, se ó esforsu, ó haka'as an, ó sei bele ne'ebá. Lalika se ó joven ne'ebé mak ó treina, ó halo formasaun, iha meditasaun, iha pernafasan. Buat hotu ne'e atu hakbesik ó ba natureza, ba Maromak. Ne'e hotu ne'e membangun ó para ó sai di'ak liu. I imi iha oportunidade para estuda ida-ne'e. Uluk ami tuir de'it, atu tuir de'it be bela diri ida mós susar tebes. Atu tuir estuda kualidade ne'e difisil liu. Ó atu estuda portugés, ó mai iha só Balide de'it mak iha, fatin seluk la iha. Ami-nia tempu bandu tan labele ko'alia portugés. Tanba ó kuandu ko'alia portugés, bapa rona, nia oho tiha ó, kaer tiha ó, tanba ema hanoin ó ko'alia segredu saida. Ó tenke ko'alia duni bahasa Indonesia ne'e, sira-nia oin. Ne'ebé, se ami mai husi dalan ne'ebé ke difisil, mas ohin ami bele hakat to'o mai ne'e. Ho kapasidade ne'ebé ke sei mínimu karik mós ita bele serví ona ba ita-nia rai. Imi iha liu oportunidade para atu iha kapasidade másimu para atu kompete. Ita agora tama ASEAN, ita tama CPLP antes ona. La kleur ita tama ASEAN. Ita mós pioneiru i harii ba G7 Plus. I ita agora tempu badak ita sei asina para tama ona ba komérsiu mundiál. Ne'e hotu ne'e kampu de batalla, kampu ba luta. Para o atu hatudu Timor ne'e lidera, Timor ne'e ko'alia. Timor ne'e maka ko'alia fali ema seluk rona. La'ós Timor ba rona de'it, partisipa de'it. Simbolikamente, formalmente, ita tama ba membru. Mas ita la vale buat ida, ita la fó kór, ita la fó vizaun, ita la fó hanoin ida para atu muda instituisaun sira-ne'e, tuir ita-nia hakarak, tuir ita-nia interese. Ita susar. Tanba ne'e, liuliu, se ita tama ba komérsiu mundiál, buat hotu livre tama mai. Mas ó tenke kapasita ó-nia an para ó bele kompete ho liberdade ne'ebé ke iha. I ó la fó sala ba liberdade, ó prepara an para atu tama ba kompete duni. Furak loos, maun. Ida-ne'e maka joven sira hein atu rona, no bainhira rona ona tenke halo. Maun, hakarak loos dada tempu ida-ne'e naruk liután, maibé tanba ita-boot mós okupadu tempu buat hirak-ne'e, ne'ebé molok ita termina ita-nia konversa ida-ne'e, husu lai maun hato'o mensajen ba foin-sa'e sira. Foin-sa'e sira, liuliu ba foin-sa'e katólika. Imi la'o ho Na'i Jesus, imi la'o ho Maromak, imi iha forsa. Agora, halo nusá maka ó bele utiliza forsa ne'ebé ke iha, modalidade ne'ebé ke iha, para aprende, para esforsu, para estuda, para i depois ó bele susesu ba ó. Susesu ne'e ó-nia liman, la'ós ema mak fó. Ó mak tenke esforsu, i ó mak tenke orasaun, para ó bele hetan susesu. La iha ema ida atu entrega susesu ba ó. Se ema ne'ebé maka kompañia boboot, ita haree hanesan Bill Gates, ita haree hanesan kompañia boboot, nia sira la fó susesu ne'e ba ninia oan. Sira dehan ó tenke esforsu, ó tenke hamriik rasik. Ho zero ó tenke hamriik, tanba ha'u ho zero mak ha'u hamriik, ha'u hakarak ha'u-nia rikusoin ha'u fó ba sosiál, ha'u fó fundasaun. Ha'u la fó ba ó. Tanba sira prepara sira-nia jerasaun para sai jerasaun ida forte. Imi ne'ebé ke hetan sofre, susar, inan-aman la ajuda, ne'e imi tenke bersyukur, tanba imi forsa ona husi kraik. Imi forsa ona husi ki'ik. Ne'ebé ó sei sai líder ne'ebé ke forte. Bainhira ó sai líder, ó sai líder duni. Labele ó sai ministru, mas ó hanesan diretór ida. Ó sai diretór, mas ó hanesan xefe departamentu ida. Ó sei dependente de'it, ó husu de'it leten. Buat ida, buat ida, ó dehan Konsellu Ministru mak deside. Primeiru-Ministru mak deside. Ó la mampu iha responsabilidade iha ema nia oin katak ó maka deside, i ó tenke responsabiliza desizaun ne'e. Tanba ó fraku. Tanba ne'e maka, ho imi terus, ho imi susar ne'e, ne'e dezafiu ba imi para imi atu forsa. Ho situasaun oioin ne'ebé mak ita hasoru agora, ne'e dezafia ita para ita atu sai forte. Tanba ne'e maka ha'u fiar katak imi bele, oinsá maka imi dezenvolve imi-nia talentu, oinsá maka imi dezenvolve situasaun empíriku ne'ebé ke imi moris ne'e, sai rikusoin fali ba imi, sai matenek ba imi, para imi hodi ba oin. Fiar katak foin-sa'e katólika, imi mós iha responsabilidade nafatin ba Igreja Katólika. Ita tenke nafatin hamoris iha igreja, atividade oioin ne'ebé ke igreja nian, ita tenke nafatin iha obrigasaun. Nu'udar foin-sa'e katólika, ita iha responsabilidade ba katólika ne'e rasik, i responsabilidade ba Estadu. Iha ita-nia liman sobu. Tanba ne'e, ema haree katak ita-nia nasaun ne'e, foin daudauk ha'u asina, apoiu hela ba, liuliu ba Igreja Katólika, ne'ebé mak ita-nia Estadu halo akordu ho Santa Sé. Ne'e tanba fiar katólika ne'e la'ós de'it ona hanesan relijiaun ida, maibé nia nu'udar identidade ida. Tanba ne'e, sé mak bele hamoris identidade ida-ne'e, joven katólika. Tanba ne'e, joven katólika tenke nafatin iha responsabilidade para hamoris. Katólika ne'e nafatin moris, nafatin tenke hanesan Amu Papa uluk dehan mai ami, bainhira ami simu, dehan sai masin ba mundu. Ita tenke fó nafatin midar, ita tenke fó nafatin kór ne'ebé ke diferente ba mundu. I tanba ne'e, ita moris, ita moris ne'e iha rutinitas ida to'o tempu ida ita-nia vida ne'e hotu. Entaun, ó lalika atrapalla bainhira mak ó-nia vida hotu. Mas ó atrapalla bainhira ó sei moris, ó tenke halo buat ruma, fó kór ba mundu ne'e, i liuliu fó kór ba igreja i kór ba Estadu. Ne'e importante. Obrigadu barak, maun. Ita-nia tempu mós to'o ona nia rohan. Ne'ebé belun foin-sa'e sira, ita-boot sira rona didi'ak saida maka maun Asa fahe ona, ba ita nu'udar joven iha tempu pasadu, ita lakon esperansa, maski terus, susar, ne'ebé ke oras ne'e ita hasoru, tanba ita iha Maromak, Maromak sei loke dalan ba ita, tau laran metin ba iha nia. Obrigadu barak maun, ba ita-nia tempu, oportunidade ba foin-sa'e sira. Obrigadu barak, i ha'u sempre iha ba foin-sa'e sira. Bainhira de'it liuhusi podcasting ida-ne'e ka, liuhusi ko'alia seminar ka diskusaun baibain, ha'u sempre iha, i ha'u-nia esperansa mak ne'e. Imi maka futuru, ami ne'ebé ke imi-nia maun sira, ami ne'e tutan fali ita-nia aman sira, tanba ne'e imi mak tenke tutan di'ak liután. Obrigadu barak. Obrigadu. Viva, viva Jesus, foin-sa'e nia mestre, foin-sa'e nia dalan, foin-sa'e nia loloos, foin-sa'e nia moris. Konversa kualidade.